Con la mia carta hai comprato dei diamanti Con la mia carta hai preso anche dei brillanti Ho letto l'estratto conto, mannaggia tutti i genitori Ci vogliono soldi per vivere in eterno Tutti i miei risparmi puntati su di un terno Non esciuto mancano numero, mannaggia Sulla torta la panna montata Io con le cilience ci guarnisco la crostata Era diabetica, mannaggia, mannaggia Yo-yo, yo-yo Mi hai detto che il tuo cuore era figlio Poi ha aggiunto che davi da tuo zio Passavi col tuo ex, mannaggia pari Yo-yo, yo-yo Sono uscito con una bella donna Carezze, baci e mani sulla gonna Era celardo, mannaggia lardo Yo-yo, ha ha Sei troppo bella, io non ti resisto Ti giuro, prima o poi io ti conquisto Aratacane e purce, mannaggia Yo-yo Il giovedì c'hai sempre mal di testa Ed è lì esci con la tua amichetta Ma pure sabato mi fai abbuffare i pugnali Yo-yo, yo-yo Amore Yo-yo